Voilà, bonsoir à tous, mesdames, messieurs, assalamu alaikum. Voilà, je remercie nos millions de partenaires. Je remercie tout le monde, mesdames, messieurs, c'est votre Mariam Touré Mbete pour les intimes. L'avez constaté, nous sommes au bureau de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Une organisation pas comme les autres. On dit Alhamdulillah et on remercie Allah le Tout-Puissant. Donc, vous avez déjà vu cette maman en image ce matin au bureau de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Un bureau aujourd'hui qui soutient nos millions de partenaires, vous l'avez noté. Assistance Humanitaire d'Urgence fait partie des meilleures organisations en Guinée-Conakry. Donc, haray musiɓɓe on fow hiɗon salminaa, miɗo weltanii on moƴƴa. Haray lan inni on kadi ko saɗi mooɗon ko tooli ka émission meɗen spécial mo wonɗen e animude ka kiikiiɗe ɗoo ɗe. Approche-toi, prends la chaise ici. Donc, haray miɗo weltanii on moƴƴa ko anndintingol on ko min Mariam Touré, présidente de mojobere wi'eteende Assistance Humanitaire d'Urgence. Haray on tinii ko daakinde ka meɗen Maamun ɗoo, haray non Assistance Humanitaire d'Urgence ko Lagine fow woni e gollande, wonaa o maa o. Kala julɗo Alla humpondirɗo e amen, si tawi wonii arkise makko no junngo amen, haray men hatonjini haray e wallugol mo. Haray men walliray mo e hoore jikke jige. C'est-à-dire e hoore teddungal musiɓɓe, haray ko teddungal e mooɗon. Onon kala wonɗo suivude mojobere amen nden feno sayɗo nokku kala ko o wontiri. Haray ɗoo meɗen anndini on, meɗen weltii, meɗen salmini on, meɗen inni on kadi la bienvenue dans cette émission. Haray no humpitorɗon non, hiɗon anndi ɓe neeniraaɓe meɗen woni ko ɓe hewti ka meɗen bimbi. Acca hakke ko sunta. Ay. Ɓe hewtuno ka meɗen bimbi, ɓe holli en maapunde maɓɓe, ɓe holli en hiɓe iwri ka meɗen Dibreka. Haray ko ɗum woni ko ɓe holli en musiɓɓe. Haray non, e beru taaga men on e werdu no ɓe jaɓɓi ɗen, ɓe hollu ɗen, ɓe haray ka maɓɓe woni ko ɓe hewti. Haray e hoore ɗum ɗon, ɓe holluno en ordonnance ji ko ɓe seenori kon ka meɗen ga, haray Alla muuyi kadi waawɗen sodde ɗin ordonnance ji. Haray jooni ɗen kañum sonna ɓe waynondirɗen inɗen jooni ɓe hirto ka meɗen Dubreka. Si Alla no muuyi fii haray jannde paykoy koy walla suudu kadi, e haray luɓooɓe suudu ton ɗe maa non ko jokki muɗum fii ñaametee on. Haray inchallah en humpondira e maɓɓe. On tini ɓay Alla no waɗi barke e meɗen golleeji ko jokkuɗen kon. Haray ko anndintingol on, fayin partenaire jo meɗen wonɗo Amérique, mi inneteeɗo Sista Fatoumata Diariou Ba. Haray wonno ko hewtini men kadi e montant de 1 million fii yo men wallitor fii seena kañum yummi e neene meɗen ka meɗen ga. Haray non ko holluno men ko min soodu ñaametee maɓɓe o wona maaro, nebban e ko nanndi e mum. Kono ɓay ɓe ka meɗen Maamu ga soodugol on kadi ñaametee ɓe rondo han ka meɗen Dubrika ton, wonay ko satti. Raison pour laquelle haray en hewtinay ɓe ɗi mbuuɗi ɗo. Hino ɗo 200 000, 400, 600, 800, 1 million. Haray o 1 million ɗo ko partenaire mojobere amen wonɓe Amérique, wi'eteeɓe Sista Fatoumata Diariou, wontirɓe Amérique woni ko hewtini men, haray yo men faaboro ɗum ɗo beru seena mon on ka amen ga. Haray o kañum non nani. Jaaraama, albarka. O yi 200, 400, 600, 800, 1 million. Haray o kañum non. Awa, on jaaraama, albarka. Barka Allah. Allah waɗ barke mojobere mon nde. Allahumma amin. Allah waɗan on joddi aljanna. Amin ya Rabbi. Allah naɓir yeeso. Amin. Jaaraama, on fof albarka. Barka Allah. Haray non ko mi wattata ɗon kadi onon ɓe faalaaɓe arde ka amen ga, si ɗum Conakry, si on alaali han Maamu, wontire ton noddon men, accon han humpondire. On tinii ɗo waawi arde Maamu hara men alaa ga, ma aron haron activité no ɗuuɗiri men ga tawa men waata occupaade e mooɗon. Représentant men no gérde Conakry haa no préfecture ɓaɗiɗi ɗon ton. O yi hannde ɓe rontiɓe men Conakry, adi hannde ɓe wontiri Mafara, honno Mafereya. Ko ton ɓe yaani debbo reeduɓe nayi ɓo ka laptaan Koya, ɓe waɗi traitement makko, ɓe joni ɓe ko ɓe duwa, ɓe soɗi lekki elle, ɓe waɗi examen ji makko ɗin fow, ɓe natti mo han ka suudu. On tini ɓe joni ɓe rendez-vous fii ko ɓe arta ka laptaan. On tini ɓen non ko Conakry ɓe yaani mo han Mafereya. Onon kadi ɓe Dubrika ɓe on haana argol han ga, on humpite do tun e amen. Si men nulal nulal e mon men naɓi ɓen ton ton, kamɓe ɓe onon o waaway arde hiidon e ɓen ɗon. Haray ɗon no ɓuri e welude fii ko warton kon han ga, hara on yoɓay transport aller retour, on anndi piiji ɗi welaa fii. On anndi ko so tawi woni ko jawdi laamu ngun joytiɗen, innen en waaway waɗude piiji kon to yannginen ɗum ay. So tawi no woni ko juutɓe Alla ɓe woni wallitoraade en, haray ko mo bee taaga mum, haray ko e ñeeñi annden no piiji ɗi warrete. Haray o 1 million ɗo, kono woni ko jeyi e moodi mooɗon e ɓiɓɓe mon ɓen. Ñaametee sotton ko waɗɗon ndaarɗon tawɗon no hawranen e mbuɗɗi wo. Haray ko onon woni ko hewtinaali nani. Haray ko wallitiiɓe mojobere amen moƴƴa woni ko wallitori men fii Alla wooti annabiijo. Jaaraama, albarka. Barka Allah. Mesdames, Messieurs, ça fait plaisir. C'est normal. Assistance humanitaire d'urgence fait partie des meilleures organisations en Guinée-Conakry. Vous savez, à chaque fois, on innove les choses. Vous l'avez noté, nous avons innové, nous avons créé une organisation. Nous avons aujourd'hui construit des mosquées, des maisons, des forages, des puits améliorés. Voilà, c'est normal. Ça vient de nous, vous le savez, hein. Rien à discuter. Et nous avons innové encore sur place. On peut animer des émissions. On collecte de l'argent pour aider des gens. Là aussi, ça vient de nous. Nous avons innové. Donc ça, en fait, c'est normal. Vous savez, en fait, quand tu es reconnu sur le plan national et international, c'est normal, en tout cas, de créer et de faire des innovations, d'innover pour que les uns et les autres puissent voir ce que tu fais et ils le fait aussi, ils vont essayer de faire la même chose. C'est normal. Donc, nous, de notre côté, on tient bon, on dit Alhamdulillah. Mais seulement, vous le savez, et nous, nous le savons nous aussi, Assistance humanitaire d'urgence fait partie des meilleures organisations en Guinée-Conakry, notamment, eh bien oui, sur le plan international même, hein, et pourquoi pas sur le plan national. Aujourd'hui, partout, vous parlez de Mariam Touré, ça parle de moi sur TikTok, sur Facebook, sur Instagram, un peu partout aujourd'hui. Il suffit de parler de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, ils vont dire oui. Là où Mariam dirige, hein, il n'y a pas de souci, c'est normal. En tout cas, nous avons pu satisfaire la maman et nous voulons aussi toujours demander de l'aide pour l'accompagner, notamment pour l'inscription de ses enfants à l'école. Et son premier garçon doit faire, il a 13 ans, il doit faire la cinquième année. Et son deuxième garçon, il a, comme o mari, il a 10 ans. Donc, lui, de son côté, il doit faire la troisième année. Donc, nous comptons sur vous et partagez-moi la vidéo, likez la vidéo. En tout cas, merci à tous. Merci à Madame Fatoumata Diariou des États-Unis d'Amérique pour le soutien. Et tout à l'heure, on était en mission à 6 kilos. Notamment, j'étais en compagnie de Barry. Et nous avons décidé de rendre visite à la maman, celle que nous avons rencontrée hier. Grâce à nos partenaires, grâce à deux partenaires, il y a le premier qui se trouve en Europe et qui a acheté les denrées alimentaires pour la maman. Et justement aussi, il y a aussi le second qui travaille dans une banque qui n'a pas voulu mentionner le nom de sa banque. En tout cas, merci pour l'attention que vous nous accordez à tout moment. On va continuer cette bonne nouvelle, mesdames, messieurs. Ça continue sur le projet de la construction de la maison de Koulaya. Donc, anndi neeniraaɓe meɗen ɓe hiiduɗen ka meɗen Koulaya, ɗum ko nokkuure jeyaande ka meɗen Timbo. Haray ɓen ɗon no heɓi ɓiɓɓe ɓe Alla luuɓi ɓe ɓen fow musiɓɓe. Haray ɓe fow ko feetuɓe, o yaafoto ko bindanta feetuɓe, parce que ko ɗum woni ko nangi ɓe. Haray ko fii yo julɓe Alla ɓe waawu faltaade. Haray non raɓɓindingol piiji ɗin non anndi, partenaire jogo wono ko okki ɓe, haray feccere, haray waɗugol fii forage. Haray kañum sonnaajo on o tortino mbuuɗi makko ɗin, wo e men nattu mbuuɗi makko ɗin, haray men hewtino mbuuɗi makko ɗin, kañum sonnaajo okkuɗo ɓe on, o jatti men hewtino mo mbuuɗi makko ɗin. Kono fayin menen meɗen inni, meɗen jippini barki e ɗum ɗon, on tini, e piiji ɗi fow kodiri e Alla. Min Mariam ɗo, huunde mi waawataa waɗde si tawi woni Alla muuyaali. Mi maraa doole, mi maraa cuucal, mi maraa cembe, ça tout dépend de Allah quoi. En fait, si tu connais que goɗɗo si no gonɗini, e piiji ko heɓi mo o, o wattay ko jooma on musiɓɓe. Il faut toujours être, taga no doit wonde gonɗinɗo, en fait. Si yimike ɗo jooni bimbi, e goɗɗum musiima, wota faw ɗum e goɗɗo, anndu ko kaddori e Alla. Si tawi woni weeti bimbi, Alla fanniima jawdi, wota waɗu ɗum e goɗɗo, anndu ko Alla woni ko muuyan ma. Si Alla jonnima kadi mbuuɗi ɗo, jooni a heɓii ɗin ɗo mbuuɗi, anndu ko Alla woni ko okkuma ɗin ɗo mbuuɗi, wonaa cuucal goɗɗo, wonaa doole goɗɗo, ko Alla woni ko muuyan ma, a heɗoto ɗin ɗo mbuuɗi. Haray kala ko annduɗon men huuwi ka meɗen Lagine hannde, wonaa doole amen, wonaa cuucal amen, ko Alla woni ko muuyani men yo men waɗ ɗum ɗon, ɓay Alla no muuyi yo men woni sabaabe ɗum ɗon musiɓɓe. Haray non fii raɓɓindingol piiji ɗin, nden ɓeynguure famille Koulaya, ɓay men ƴettii ɗin mbuuɗi, ɓe nattani kañum sonnaajo, wonno ko ɓe jebbili, ɓe muññi, ɓe annditi, ɓe gonɗini, ɓe annditi, moodi ɓe salligaade, ɓe juula, ɓe rewa Alla, ɓe fawi e Alla, Alla subhanahu wa ta'ala on. Si Alla luɓima ɓiɓɓe ɓe fof maɓɓe tawi ko feetuɓe. Si tawi woni a gonɗinaali woɓɓe goo no ton, ɓe anndaa ko Alla muuyata piiji ɗin, ɓe nanngay ɓe innugol ko kaari woni ko geri ɓiɓɓe an ɓen, maa kaari woni ko waɗi ɓiɓɓe an, maa ɗum ɓe yawoo moodi maɓɓe, maa ɓe doga ɓe acca ɓiɓɓe ɓen ɗon, ɓe doga ɓe jokka saare nden. Haray ɓe yummiraaɓe anndintingol musiɓɓe, hiɓe gonɗini, hiɓe teddini dewgal maɓɓe ngal, moodi maɓɓe no yurmini ɓe, e hoore tampere maɓɓe haa hannde ɓe dogaali, ɓe acci moodi maɓɓe on tampere, maa ɓe acci ɓe ɓiɓɓe maɓɓe Alla luɓi ɓe ɗon. Hiɓe wondi e ɓen, ko ɓen yummiraaɓe nawuɓe ɗon, yahata ka caangol ƴooga, ɓay hannde Alla okkoraali ɓe ndiyam. Ɓe yaha ka caangol ɓe ƴooga, ñande goore ɓe yehi ƴoogol ndiyam ɗan ka caangol, ɓe tawi ɓiɓɓe maɓɓe ɓen sunni suudu maɓɓe huɗo ko ɓe woni ɗon. Haray ko kawtal maɓɓe woni ko luɓi ɓe nii ko ɓe woni ɗo yo musiɓɓe. Jooni non, o yummiraawo huppoyay ka caangol, conci ɓen feetuɓe ɗo fof kamɓe huppata. Conci moodi maɓɓe ɗi la même chose. A nandi ɗa mari ɓiɗɗo debbo e suudu huppante ma lawƴana ma, ɓen non kamɓe ɓe heɓaali ɗum ɗon. Kamɓe yahata ka suntuure, ko kamɓe yawata Kaaba, ko kamɓe tattata Kaaba, kamɓe e moodi maɓɓe woni yurmondirde, ɓe danko ɓe ɓiɓɓe ɓe Alla luɓi ɓe ɗon. Sagataaɓe toowuɓe e sonnaaɓe, oya hari joom maɓɓe goo jombaama. Ɗum ko neene Faatu. Ko ɓay o iwi ka moni makko, o arti dartugol ɓe ka hoɗo, o arti ɗon tun kadi kan kadi nawnaare nangi mo, o feeti jon jooni, himo wondi e ɓe nde feetere ɗon. On tini Alla muyno ɓe naɓu ɓe, men ñawndi ɓe, ɓe ndikki on, say ɓe men artiri ɓe, fayin kan nawnaare nden fuɗɗitike. Haray non hiɓe yurmi moƴƴa ka meɗen Kulaya, yurmende no e maɓɓe moƴƴa. Raison pour laquelle e ngal ɗo ɓay men gayni sundu seere, ɗo e men hettude laawol ngol Dama. Parce que on tini woɓɓe goo fuɗɗike men lanndaade, ene Mariyam, ko honno fii Daman, menen men hollita julɓe Alla ɓen fow. Hoɗo kala ko men tippi ko julɓe Alla ɓen woni men wallitaade, hoɗo hay e gooto alaa men wallitorde goɗɗum. Ko si tawi woni hoɗo no jonde men goɗɗum, ɓen ɓe waɗa men pression fii goɗɗum. Si tawi woni men nangi golle laawol ngol moƴƴa, yaadu ka maɓɓe Daman ni, men waawataa kalugol golle amen ɗen fii meɗen ronki yaade ka maɓɓe Daman. C'est pas possible. Ko menen kadi inni waɗanay ɓe jaamiu, ko menen okkiri ɓe juulirde fii Alla wooti annabiijo. Donc haray musiɓɓe ko anndintingol on ko tuma ndiyan ɗan helti few. Hara men yaay, men habbaaki, men anndaa ko ɗum heɓata men e hoore laawol, ɗum non ko men yeewo ko goonga. Kono si tawi woni laawi ɗin moƴƴa, hay inɗaa ɗo ni jooni camion wala yo naɓane njaare, camion ko ɓe duwa ma naɓirande jaare 2 millions, ɓe ente ko 3 millions, parce que laawol alaa. Laawol alaa, donc y a pas de route. Ko tuma men hetti laawol ngol, wo men anndi laawol ngol, ndiyan ɗan helti few. Men hay si ko keeɗu, wara ko keeɗu. Ko problème haa yewta Dama, wonaa fii si ko ndungu. Menen non meɗen anndi ɓay ko menen woni ka hoore laawol. Jooni non menen kadi meɗen duwa hiwde honkinji amen ɗi yo musiɓɓe. Meɗen yiɗi moƴƴere haa meɗen yiɗi moƴƴere, kono ko ɓuri e moƴƴande men, menen kadi ko men hiwi honkinji amen ɗi ɓay meɗen anndi Alla no luɓi men ɓiɓɓe. Hara ɓiɓɓe amen ɓen no hatonjini amen yo musiɓɓe. 220 pour l'appareil. Donc, haray Alla no luɓi men ɓiɓɓe, menen kadi ɓe hatonjini amen. Donc, pour l'instant, on attend d'abord que les grandes pluies cessent. Men immo, men yaha ka meɗen Dama. So yii min Mariam ko représentant men woni Labe, woni e jinndude ni Labe, hiɗon anndi yahugo ka Fulawa no welami moƴƴa, on veut circuler, hiɗon anndi men konno woni men waɗaali Labe. Men darni jaamiije Labe, men darni cuuɗi Labe, men waɗi ndiyan forage, men konno woni men waɗaali Labe, moƴƴereeji ɗin piiji 19 men waɗi ka meɗen Labe. So yii e ngal ɗo mi waawaali yahugol Labe, wonaa salaare, ko laawi ɗin woni moƴƴa. Nden ñande men iwi ɗo, men yehi han Bulliwel. Nden ñande daande an nden e ceeci an ɗin alaa ko Muusa Allah. Donc, il faut forcément que mi wattana hakkille, puisque mi woni e huuwude kon. Donc, pour l'instant, on peut pas aller à Daman. Ɓay non men ndaari men tawi men watta ni Daman, han ndiyan ɗan helta ko mankani men Daman. Sokugol juulirde nden, ñappa, plafona. Haray kadi julɗo Alla kala wonɗo siiwude hattonjinɗo e wallugol fii juulirde, haray meɗen tori yon ballal. Eɗen tori yon ballal fii yo wallitoro men ko fii Alla wooti annabiijo, haray meɗen hatonjini ngal ɗon ballal kadi ko fota wona e seeɗa, musiɓɓe. Si ko baafe ɗen ka juulirde sokan ɗon men, si ko toolje ɗen soɗan ɗon men, si ko leɗɗe ñappirɗe fii ka jaamiu, ko fii Alla lanɗo huɓeere, Alla ko huɓeere aljanna wonɗen e darnugol. Haray meɗen hatonjini mum. Men antinay on non, menen ko jaamiijo jeɗɗi men darni. Wona e hikka men fuɗɗi, non ko piyun kun men wowti. Haray meɗen tori ballal julɓe Alla ɓen fow. Kala ko wontirɗo meɗen fonti juuɗe, meɗen tori on ko fii Alla wooti annabiijo. Kono ɓay laawol ngol moƴƴa ɗo ni. Kono hatta si partenaire ɓe walli men ɗo, men sooda e toolje ɗen ni. Men sooda e leɗɗe ñappirɗe ɗen ni. Haray meɗen hattonjini ɗon e leɗɗe 70 madrier. Haray meɗen hattonjini ɗum ɗo, musiɓɓe. Meɗen hattonjini e baafe ñappirɗe ɗen ka 8 millions 500 mille fii baafe sokkirɗe ɗen, kañum baafe jaami sokkirɗe ɗen. Tappiiji ɗin kay ɗon anndi ko woyi kon, c'est un montant de 20 millions fii soodugol tappiiji ɗin ruuro 13. Parce que saffaaji ɗin ko saffa 13 waɗɗen ton, musiɓɓe. Haray ko jaami njano juma darruɗen ka meɗen Dama, hara hiɗen tori ballal. Si partenaire ɓe walli men ni, min sooda e piiji ɗin fof, min stoka. Si njiyan ɗan helti, min waawa naɓugol, min waɗa jaami yo men on, waɗi no ɗe jaami yo, haray ko Alla yoɓatay, wonaa goɗɗo yoɓatay. Si en iwri ɗo, musiɓɓe, ko e batte ɗum yawɗen darnuɗen suudu men nun ka meɗen Seere, fii yo yummiraaɓe yaltu ka cuumu maɓɓe, huɗo ko ndiyam woni arde tawa ɓe, ɓe defa ka kurun, e kuri ton, hara ɓe defude e pootiiru. Hannde en yaltinii ɓe ɗum ɗon, ko Alla moƴƴi, wonaa goɗɗo moƴƴi. En accitaali ton fii yawgol waɗa sama kala, en darnii suudu, en nafsude dow mo wata en lannii suudu. Ɗo kadi en jooɗortaani, haray en nanngii suudu ndun ka meɗen Timbo. Ko Alla woni ko muuyi, wonaa doole men mari yo musiɓɓe. Annditee non kadi ko miskinaaɓe woni darnaneede, wonaa mi Mariyamu wonɗon e darnande, wonaa Bari, wonaa goɗɗo ka mojobere, ko julɓe Alla miskinaaɓe wonɗon e darnande. Ko Alla rewni e meɗen nden moƴƴere fii e walto miskinaaɓe yo julɓe Alla ɓe yo musiɓɓe. Haray ko anndintingol ɗon, en heɓii chargement ɗiɗi jaare, en heɓii chargement gooto koccu, en heɓii haray kadi chargement gooto kaaƴe njare. Haray en heɓii tonne 2 siman. Hiɗen hattonjini kadi e 6 tonnes watte no wona 8 tonnes de ciment ko ɓe lanndi en ko. Ko watti e muɗum kadi musiɓɓe, haray hiɗen hattonjini e 5000 briques. E nder on 5000 briques, haray ko teddugal e mooɗon tantira meɗen daakiiɓe Amérique woni ko walliri en 1000 briques. Haray kadi fii on brique ɗon kadi, on mbaman, ka yaasi. Je dis dehors, je travaille. Ne coupe pas. Ka yaasi. Donc, musiɓɓe, kono mi holliri on ni haray fii ka meɗen ton Timbo, haray ko teddugal e mooɗon, hiɗon anndi Alla no waɗi barki e golleeji men ɗin. Kala ko nannguɗen, Alla no jonuɗen feere fii en lanndito. Annditee musiɓɓe, e nder duuɓi ɗiɗi ɗin, en darni cuuɗi jelu, ko neuvième suudu ɗum woni en darni ɗo. 10, nder cuuɗi 10 ɗin, ko suudu wooturu manki. Ɗin ɗon cuuɗi fow, ko julɓe Alla naayuɓe ɓe wonɗen e wallude. Ɓe yaranaa hoore mum hay e huunde. Ƴetten misal wa honto. Suudu ko wattuɗen darnde kon, ko Hamdallaay ɗo. Jiwo boofoojo, neene makko feƴƴini, hannde ben makko feƴƴiniino. Ko boofoojo kadi woni ko jombi mo. Haray ko on debbo darnanɗen ndun suudu ɗon. Ka meɗen deux chambres salon e toilette e cuisine e douche externe. Iwruɗen ɗo musiɓɓe, darnuɗen kadi suudu ndun, on anndi hoore maa mun ka. Hoore maa mun kadi ko yummiraaɓe keynguuɓe, ɓe moodi mun feƴƴini tawi ɓe heyni. Ko ɓen kadi darnanɗen ndun suudu musiɓɓe. Ɓen kadi no mari ɓiɓɓe tosokooɓe, ɓe acci ni ɓiɓɓe ɓen, hiɓe yurmunoo muraadu moƴƴuru. Hannde en ɓen kadi darani ɓe deux chambres salon, waɗɗen carreau, waɗɗen kadi si ɓay gayni carreau on, waɗana ɓe kadi panneau solaire. Hannde hoɗo maɓɓe ngon fof kamɓe tuma ɗum ɗon musiɓɓe. En gayna accutuɗen ɗum to, waɗɗana ɓe kadi puits amélioré. Hannde hoɗo ngon fof ka maɓɓe ɗo ƴogata ndiyam. Tawa ko buisson ɓe ƴawta, tawa ko manuel ɓe ƴawta ndiyam na musiɓɓe. Hara ko teddugal e mo. Ɓay en iwri ɗon, tawi ɓe ɓe Teliko kadi suudu maɓɓe no sumi. E nder nden suumaye ɗo, en darno cuuɗi nayi à la fois. Suumaye, cuuɗi nayi darnuɗen à la fois. Je ne vais jamais oublier ce mois de Ramadan. E nder suumaye on, en darni cuuɗi nayi à la fois. Ɗum ko nde hoore maamu, min darni kadi Dindo, hari ka ɓe darni ka Tarambaali. Darnen ka Teliko. Teliko kadi ko sonnaajo mo ɓiɗɗo mum on nawni, biɗo Suwaadu on. Ɓen kadi suudu maɓɓe no sumi, hay contu yaltaali ka nder suudu maɓɓe. Ko an min ya meɓu yasola waɗde émission o. Teliko kadi musiɓɓe, ko sonnaaɓe goo kadi wi'eteeɓe, bon, j'ai même oublié le nom de la maman, hein, notamment ko Nene Suwaadu, on non kadi suudu maɓɓe ɗum fof tawi no sumi. Suudu ndun fof sumi, huunde yaltaali. Ɗon kadi yawɗen kadi dariɗen, dattiɗen, daruɗen trois chambres salon, carrelé, waɗɗen vitre, équipuɗen suudu. Et puis cuuɗi ko daruɗen kon fof en soodi, en sooday danɗe naaden, en waɗay courant, en waɗay julle, ɗon kadi alaa kadi, ɗon kadi waɗen installation courant, ɓay ko saare gaa ɓe woni, sooduɗen danɗe naaduɗen. Vraiment, waɗɗen ko Alla muuyi ko e waɗu musiɓɓe. Haray ko teddugal e julɓe Alla, kala wonɓe siiwude en, yo anndu ko Alla muuyi e waɗi ɗum ɗon piiji. Darɗen kadi suudu ndun kadi Dindo. Ɗon kadi ko yummiraaɓe wonnooɓe e cuuɗu haa hannde Alla hokkali ɓe ɓiɓɓe bumɓe. En ka darnanne ɓe suudu chambre salon, pardon, chambre et douche. Waɗɗen kamɓe kadi ɗon panneau, waɗande ɓe kadi danki, waɗɗen hay armoire. Karoruɗen haa moƴƴi ɓen ɗon kadi. Hannde ɓe yummiraaɓe feƴƴini. Ɓen ñande ɓay ɓe feƴƴini haa jooni tawi ɓe suki suudu. Ɓay ɓe waɗi hito e am famille maɓɓe on ton. Min, menen ko fii Alla men okkiri. Si darnanaaɓe woni ko feƴƴini ɓe alaa ɓiɗɗo, haray ko hoɗo ngon jeyi. Haray ko okkuɓe teere ngon ko ɓe woni ko jeyi. Ɓe ni woyndu no min ɓayna fii men ƴetta ndu woyndu men naɓora. Haray ɗan ndiyan ko sadaka maɓɓe. E sadaka ittuɗo ndiyan ɗan musiɓɓe hannde kadi hoɗo ngon fof ko ɗo woni ƴoogude ɗan ndiyan. Haray ko teddugal e julɓe Alla ɓe. Ɓay kadi en iwri ɗon, yawɗen darɗen suudu ndun Tarambaali. Ɗum ko moƴƴoɓere wonde Amérique woni ko darani ndu suudu Tarambaali. Yo Alla waɗu barke e maɓɓe. Ɓen kadi yummiraaɓe no ɗon. Et puis waɗɗen kadi ɗon forage okkuɗen kadi ɓe yummiraaɓe. Darɗen suudu ndun ka meɗen Dongora, nene Dongora. Eɗen anndi situation ɓen kadi yummiraaɓe. Hannde ɓen kadi no wuuri ka maɓɓe kaaru. Courant no woodi, danɗe no naada, fotay no naada, ɗe naadani ɓe télé, canal no naada ka maɓɓe. Ko ɗum woni e waɗaale musiɓɓe. Iwɗen ɗon kadi darɗen suudu hondu. Et je ne faut pas oublier, hein, aidez-moi si j'oublie les choses, s'il vous plaît. Après la maison de, c'est où même? Arɗen darɗen suudu ndun ka Tani Safi ka Karamakoy. Je vous dis, Tani Safi e Karamakoy, meilleure maison aussi. Iwruɗen ɗo musiɓɓe, en darni seeɗa, hannde kadi ɗen darni Timbo. Ko Alla waɗi barki e men. Hay luttiri ni, haray alaa ko e waɗaali Lagine. Haray hiɗen tori Alla, yo Alla okku barki e du'a e meɗen, yo Alla ɓeydu du'a e barki e men musiɓɓe. Okkora kadi partenaire men ɓen jawdi laaɓundi, dagiindi, ko ɓe waɗira miskiiɓe musiɓɓe. Comprenez? Nous avons construit, je vous dis, neuvième maison à présent. C'est ça, ça, c'est pas petit. Ça, c'est pas pour une personne qui n'est, non, je sais même pas comment vous le dire. Donc, kala ko teddugal e mon musiɓɓe, c'est la neuvième maison maintenant. Tu peux ne pas aimer Mariam. Oui, je suis d'accord. Hiɗa waawi wonde ara hiɗa Mariam, na problème, parce que tu n'es même pas obligé. Mais dire. Et puis, tellement que les gens sont champions, ɓay jooni tawi ɓe waata inde yi'e gollaali, nana ɓe na. Meɗen anndi koye mo waɗde ko moƴƴi, kono ko boni ko ɓuri. Min ɓe reke miɗo waɗde ko moƴƴi. Alhamdulillahi, no woodi jaka ko mi woni waɗde ko moƴƴi. Donc, si tawi woni ko boni no nder to, yo Allah yaafano men. Kono ɓay ko moƴƴi no nder to, yo Allah jaɓan men haray moƴƴere nde musiɓɓe. En tout cas, c'est la neuvième maison. Quelle est cette organisation en Guinée qui a pu le faire en Guinée? Hein? Non, mais il faut quand même reconnaître le bienfait, hein? Il faut reconnaître. Et puis, ɗana woɓɓe no inna, si Mariam yee ka télé hara mo manti, acci mi lanndo mo bunginaama bungal on na huɗaaɗo. Ko teddugal am woni jiwo arano ɓen ko min ko mi singa gay. Worɓe tun min ŋiti lan. Donc ko maa mi bunga. Miɗo jomba kadi, miɗo ka moodi an ko maa mi bunga. Ko maa kadi mi bunga parce que mes partenaires sont les wow, mes partenaires sont les meilleurs. Partenaire ɓen ɓen inni wota mi jaabo. Ɓe jaabanto lan, hono ɓe jaabiranto lan ko wallugol lan golle ɗe yaara yeeso. Na ɗum no woni jaaba? Ɓude ko jaaba, donc ko maa mi bunga musiɓɓe. Donc si tawi woni mi ari bungude e mon, yo nganndu Mariam ko maa bunga parce que mo bunginaama bungal ko huɗaaɗo. C'est normal. Min mi waawataa yennude ka Facebook parce que mi yamiraaka ɗum. Miɗo mari esiraaɓe, miɗo mari rewɓe jowaaɓe jombeede, si mi woni hannde yennoo ka Facebook, ɓiɓɓe am ɓen heɓataa dewgal. Ɓe heɓi dewgal, ɓe tabitita kadi, parce que ɓe nayi neene ko yennoo ka Facebook. Hannde le kala innuɗo hino jombude ɓiɓɓe Mariam Touré, haray mo ɓeɗo yeli ɗum non, parce que fi honnu ko needi e teddungal ɓe yiɗira. Hay mi maraa jawdi fuy, kono hannde kala innuɗo Mariam Touré ko teddungal e needi wondina. Hannde mi fotta e Mokoba, hara Mokoba ɓe nayo neene yo Allah waɗu barke, mon no yonimmi. Neene am maayi ɓen amay, ko miɗo weltani Allah ko tawata ko teddungal ko mi yaari ko teddungal musiɓɓe. Haray ko teddungal e mooɗon ko mi mari ko mi holla on wo. Golle men ne yo Allah nawru ɗe yeeso. Kala kadi miijiɗo waɗugol suka golle men yo Allah fontan mo laawol. Allah taw haray mo muuyana waɗde ɗen golle, hara heɓay jikke e hoolaare hoore mum musiɓɓe. Nous ne sommes pas contre quelqu'un, c'est ce que nous voulons, c'est avancer, aller de l'avant, aider les populations vulnérables. Est-ce que vous comprenez? Ɗen gayno langata golle, ronka heɓude sattendeeji. Satteri woni nan heɓude kon, miɗen yondinani Allah. Ɓay sabu ɗe golle amen, neene amen yennama, ɓen amen yennama, hay neene partenaire ɓe amen ɓe yennama. Hecci hanki partenaire ɓe amen nodduno lan inni, "E Mariam, hannde non hay neene amen ɓe yenni, min ni yaafe tanti." Ɓay ko fii Allah wonɗo waɗde, yo Allah waɗu barke men fof meɗen. Yo Allah hisi en. Aller plus loin, ɗon anndi min alaa ko on tigi nanaali, kono miɗen yondinani Allah. Haray ɗo ko teddugal e mooɗon musiɓɓe, o émission ko waɗani ko fii non seulement hollugol ɓe partenaire ɓe ɗiɗo mbuuɗi, ɗi hewti e jam moƴƴere. Deuxièmement, haray ko teddugal e mooɗon suudu ɓe Nunkulaya. Haray meɗen hatonjini e 5000 briques, e nder on 5000 briques e heɓi taw 1000 briques. Menen huunde men yawata ka amen. En alaa non neeɓinde golle ɗen dey, parce que menen ka amen sago amen ko sosho watten golle ɗen. Haray ko teddugal e mooɗon partenaire jo amen wonɗo Allemagne, wowɗo tambitaade mojobere nden moƴƴa. Hannde ko ɗum mi waɗi. Parce que o anndi min ni on partenaire ɓe gono ton, min wowtondirino. Partenaire ɓe gono ton, tellement ko min wowtondiri, ɓen ɗon jooni si heɓi huunde, bien. Acciteɓe ɗon to. Acciteɓe ɗon. Tellement ko min ɓen ɗon, tellement ko min wowtondiri, ɓe nodday lan, mi nodday ɓe. C'est-à-dire, on se partage tout, quoi. Ɓay hannde mi yewtidi e maçon ɓe am ɓen, ɓe darnuɓe ka suudu neene seere. Ɓay men yewtidi, ɓe haalani lan ko joli men wata ɓe yoɓude, men jeeƴi ɓe, men joppi. Men gini joni ɓe, men faala kadi ɓe darna men suudu ndun ka meɗen Kulaya. Ɓe haalani men, men yewti, men faamondiri. Min ni accee ɗo mi haalna, wona mi yiɗa noddude partenaire jo an ɗo mo Alla kadi waɗi parti mum. Min je l'appelle. Mi haalna mo ko ɗen ɗon kadi huunde ɓulla ma pindi. Mi noddi tun kañum. O willa Mariam, ta haalu innde an nden few. Ani ñande ɓe haala innde an nden si mi waɗi ka, cette fois-ci ta haalu innde an nden. Donc mi ƴettanima charge yoɓugol ɓe main d'œuvre maɓɓe fof maɓɓe. Min no ƴetti charge ɓe ni Mariam, je prends en charge la main d'œuvre des maçons. Min ni on peut faire comme ça, on peut aimer quelqu'un comme ça. Haray ko teddugal mo ko ɗum ɗo kadi ɓurno ko maapinimmi. Parce que si tawi woni maçon ɓe ñiwi ɗo ye déplacement Timbo, ɓe landike mbuuɗi ara mbuuɗi waalaaki, ça va être compliqué. Haray o innu ƴettani lan charge maçon ɓe am ɓen, haray ko teddugal e moɗon. Min ni maçon ɓen ko honde so e waate ndiddude ndu suudu, ɓay o yehi o yii golle ɗen. Wo kamɓe hiɓe inni yo min ndidu suudu ndun e mercredi. Haray ko teddugal e moɗon. Haray janngo si Allah muuyi mi yaha mi tinda e halfa e nokkuure nden. Ɗum ko homɓe? Ko maire on ton ɗe e imam on ka juulirde men e mawɗo ɓe holla ɓe. Haray faale amen ko darnangol ɓe, ɓe Kulaya men okkaama leydi ka meɗen Timbo ɗon. Haray si kañum mawɓe ɓen ka jaamiu ɓe newni e kañum ɓe ka commune, haray tigi tigi on hiɗen faalaa didugol suudu ndun e mercredi. Si tawi kadi mawɓe ɓen inni, a, jooni dirtiɗen haa ñande juma, ma haa ñe ala, haray min wona e ɓaawo mawɓe ɓen. Hay si tawi woni miɗen walde ka koɗooli, miɗen haani ka teddingol mo ko baaɓe men tawi ɗen tun, parce que ko ɗum anndiraɗen enen ka meɗen, ko teddingol mawɓe ɓen, dooma duwa, hay si ɗa mari jawdi, ma si ɗa mari piiji ko marɗa o, ko ya wonu ɓaawo mawɓe ɓen. Haray ko teddugal e mon, ko e mercredi min faalaa didugol. Si tawi woni mawɓe ɓen ton woni ko newni, si tawi woni mawɓe no mari ganto, haray min wona e ɓaawo konngol mawɓe ɓen musiɓɓe. Nani, ko min faalaa waɗde moƴƴere o, ko ma min teddina mawɓe ko min tawi kon ka hoɗo ɗon. Haray ko teddugal e mon, ɓen non partenaire ɓe amen ko worɓe goy, ɓe haa, ɓe woowi wallugol moƴƴe non. Ko Allemagne ɓe woni. Ɓe inni Mariam ta haalu innde an nden dey. Kono non mi ƴettanima charge yoɓugol kañum ɓen henno gol darnanay ɓen suudu ndun. Ɗum non haray ko chambre jelu. Ko trois chambres musiɓɓe. Trois chambres salon. Ko waɗanen trois chambres salon, neene men e moodi maɓɓe ka chambre. Juɓɓen ɗiɗo ka chambre. Koto Alpha kadi ka chambre makko. Si en darni yani nun suudu en gayni, en sonni koto Alpha conci. Ha? Himo waawi heɓude sonnaajo mo Alla waɗi barke e mum, dankotooɗo mo, teddina mo, yurmina mo, neene maɓɓe no wuuri selli, ɓe heɓa ɓiɓɓe ɓe Alla ɓe nawna. C'est possible. Haray musiɓɓe ko teddungal e moɗon ko trois chambres salon e magasin wonɗen darnande ɓe, ɓe famille Kulaya, takkande men ɗon wurgo ka yaasi, wurgo yiɗiɗa si ko heɓi e ko yaaka wurgo. Troisièmement kadi musiɓɓe, takkanen ɓe ɗon kadi haray e kuri. Haray ko teddungal e moɗon yo musiɓɓe. Donc haray hiɗen faala didugol suudu ndun e le mercredi, si tout va très bien. C'est ça, Bari? Le mercredi. Donc, nous vous invitons à nous aider rapidement. Heɓuɗo feere o leer ɗo panneau, heɓuɗo feere, kadi feere o leer ɗo heɓugol soɗangol men plafond, ma tôle ñappirɗe, ma ɗum, en tout cas, baafe ko o leer ɗo walloton men, ma ɗum kadi birkije ɗen, ma ciment, haray meɗen tori ballal musiɓɓe. Sabu amen ɗo e mercredi en diɗa e suudu, ɓay basoɓe ɓen ɓe woni ko ƴettana men en charge, hara si ɓe yehi, ɓe waɗana en kadi soubassement on. Innugol en heɓi birkije ɗen, ɓe gayni soubassement, hara en heɓi birkije. To yeggutu kadi, en sooda e leydi hebbiniri ɗin kadi soubassement on. Golle men ɗe ɓe laafi, kono Allah no waɗi barke e majje. Merci à tous de la confiance, de la fidélité. Ça fait plaisir, hein, de nous suivre partout à travers le monde. Nous vous disons un grand merci de la confiance, de la fidélité. Nous sommes à combien de personnes, s'il te plaît? Très bien. En tout cas, merci à tous de la fidélité, mesdames, messieurs. Jooni, madame. Haray min weltike jooni, min waynondiri e mooɗon. Haray Allah yon tawto e jam moƴƴere. Yalla hayfiniran moodi mon cellal. Okko en kadi partenaire ɓe walla e ɓe fii pay ko naatu ka école nani. Haray ko ɗum ɗon woni ko min hewtina e min jooni ɗon hannde nani. Walla ɓeydu barki e meɗen na. Très bien. Allez, mes amours, on va vous laisser. Sachez que nous sommes de cœur avec vous. Barka nani. Yalla yoɓu on no moƴƴiri na. Goonga maɓɓe. On jaaraama biro. Allah hokku baraaji ɗin nani. Ok, on jaaraama. Ok, pour les nouvelles de la maman de Kindia, je vais vous donner les nouvelles aussi. Vas-y, vas-y, je vais donner les nouvelles. Awa, jooni ɓe ɗakkiti on nani. Albarka nan biro. On jaaraama. Barka mo. Bien. Et alors, pour aussi la maman de Kindia, vous savez, chez nous, ça travaille, ça dort pas, je vous dis. Mais c'est normal, on aime qu'on parle de nous parce que c'est normal. Si vous parlez de nous, ça nous donne de la publicité, ça nous donne de la visibilité. Ça nous donne aussi plus de force à continuer nos activités. Pour la maman de Kindia, elle est toujours hospitalisée à Niasdine. Pourquoi à Niasdine? Parce qu'elle doit être évacuée sur le Maroc. Haray, pourquoi le Maroc? C'est parce que à Niasdine, malheureusement, on nous avait promis de faire son opération sur place à Niasdine. Mais fort malheureusement, parce que le plateau technique n'étant pas disponible à Conakry, donc on ne peut pas l'opérer sur place. Donc, ils ont demandé à ce qu'on évacue la maman si toutefois les moyens sont là. Et nous, on n'avait pas les moyens de l'évacuer. Mais grâce au soutien de nos partenaires, il y a une seule dame qui nous a promis de nous assister pour son évacuation pour le Maroc. Et pour l'évacuation de la maman, tenez-vous bien, excusez-moi, il y a des gens qui m'appellent, je prends mon téléphone. Qui m'appelle? Bien. Et pour l'évacuation de la maman sur le Maroc, il y a plusieurs choses qu'ils demandent. Un d'abord, ils m'ont demandé le rapport médical de la maman. C'est la première des choses qu'ils m'ont demandé. Ils ont demandé à ce que nous obtenions aussi, parce que vous savez, j'ai visité le Maroc, donc j'ai fréquenté l'ambassade, j'ai rencontré pas mal de médecins guinéens qui sont là-bas. De parmi les médecins que j'ai rencontrés, il y a un médecin qui est toujours en contact avec nous. Celui-ci nous a aidé non seulement à montrer l'image de la maman, notamment le rapport médical de la maman et la photo de la maman. Il a quand même visité pas mal de cliniques qui sont au Maroc. Et ces gens-là, nous avons trouvé qu'il faut, c'est-à-dire un montant qui est trop élevé. Il faut plus de 200 millions qu'ils ont demandé pour le traitement de la maman. Et dans ça, encore dans ces cliniques, le souci est que c'est pas facile. Il y a aussi des hôpitaux, c'est-à-dire tu viens pas, on t'hospitalise pas. Il faut que tu cherches une maison en location aussi. Tu viens à l'hôpital, c'est sous rendez-vous, au fait. Donc, nous avons trouvé que le montant est vraiment élevé. Donc, le médecin nous a fait la proposition de faire en sorte d'avoir un rendez-vous à l'hôpital militaire. Et dans cet hôpital, l'hôpital ne reçoit pas n'importe qui. Il faut avoir des relations. Il faut avoir beaucoup de relations et beaucoup de moyens pour y accéder. Donc le médecin nous a dit, il faut un montant environ de 100 millions jusqu'à 150 millions. Ça, c'est un. Deuxièmement, il faut avoir le soutien de l'État qui va intervenir, qui va ordonner l'ambassade du Maroc là-bas, des Guinéens du Maroc, pour que ceci puisse nous aider à accéder, à avoir un rendez-vous dans cet hôpital. Et pour ça, c'est des problèmes. Moi, personnellement, j'ai écrit à monsieur le ministre des Guinéens de l'étranger, il m'a dit bien reçu qu'il va me revenir, mais pour l'instant, j'ai pas obtenu le retour de monsieur le ministre. Donc, ça n'a pas été facile pour moi. Et ensuite, la dame qui veut nous aider, c'est pas à elle de mener toutes ces démarches. Il faut nous, les membres de l'ONG, pour obtenir toutes ces démarches et la soumettre maintenant la facture totale. Vous comprenez ? Et j'ai pas pu avoir le ministre, mais quand même, j'ai pu échanger avec ceux qui sont au Maroc pour nous aider. Ils m'ont demandé justement le rapport médical et ils m'ont demandé le passeport de la maman et ils m'ont demandé la photo de la maman. Je les ai transférés. Ils ont dit qu'ils sont en train de voir comment faire une demande du rendez-vous pour l'hôpital, si toutefois l'hôpital accepte. Et puis, ça sera une très belle opportunité pour nous. Donc, ils sont là-dessus, quoi, de ce côté. Deuxièmement, kadi, on revient maintenant en Guinée. Maman, la dame qui veut nous aider nous a dit que Mariam, maintenant qu'on veut aider, il faut forcément que la maman se déplace. Haray ko ma waawa yaade, parce qu'elle voulait envoyer la maman d'abord à Dakar. À Dakar, ɓe ndaari fii déplacement ambulance, min la maman ne peut pas monter sur l'ambulance de Conakry jusqu'à Dakar. Pourquoi ? Parce que ɓe heɓataa ka ambulance. Hiɓe ñandi ɓuri contenu ambulance on. Ɓe waawataa jooɗagol ɗo haa Dakar. Ɓe joni, mais selon option ɗon. Ɓe lanndi e Air France. Là-bas encore, ça n'a pas abouti. Parce que selon eux là-bas, mi hoolaaki ɓe waawi transport ɓe ka Air France ton. Maintenant, nous sommes revenus avec Royal Air Maroc. Moi, personnellement, je suis allée avec deux de nos représentants de Conakry. Nous avons été à, oh non, nous avons été à Kaloum. Mais il y a agence, mais lanndi ɓe. Ɓay min holli ɓe image, mais là, il faut l'implication de son médecin. C'est-à-dire le médecin de la compagnie, quoi. Si le médecin de la compagnie rencontre la maman, o annday si yummiraaɓe no waawa ƴewde ka vol. Est-ce que ɗon faltaade? Jooni non, ɓay min yehi, min yiidi e docteur jo ka compagnie, on ɗon immini son attache, son assistant, o yehi o recevi, o ndaari yummiraaɓe ɓen ka laptaan, Ignace Dine. Ɓay o yii yummiraaɓe ɓen, ɓe ni jooni qu'ils vont pas nous répondre sur place, ils vont essayer d'analyser et voir les responsables de la compagnie. Est-ce que vous comprenez ? C'est entre-temps qu'ils ont analysé là-bas, ils nous ont fait un retour. Et très difficilement, parce qu'il fallait que min nodda, min nodda, haa ɓe ni min jooni qu'ils nous donnent un rendez-vous, min yaw jooni min écouta ɓe. Ɓe yehi min écouta ɓe, ɓe ni jooni qu'ils vont faire, kono hara yummiraaɓe ɓen ko extra test etata. C'est-à-dire extra ji ɗin, hara wonaa place gooto, na ɗiɗi, na tati, na jeego, il faut huit places pour la maman. Ça, c'est pas un montant qui est petit, hein. Parce que place gooto yahugol Maroc, ñande nde min lañino billet ɓe ndaari, tarif on c'était à 10 250 000. Jooni, vous vous imaginez les extra tests, ɗum ɗon, ça fait huit places pour la maman seule. Et ils se sont pas limités là. Je les ai demandé de nous aider à voir maintenant la facture pour la maman. Ils m'ont demandé une date, fii yo ɓe waawa waɗugol on facture. Donc, je les ai donné la date et le passeport de la maman. Ils ont dit, il faut combien de personnes qui vont accompagner la maman ? La maman ne peut pas aller seule, rester au Maroc pendant son traitement. Il faut qu'elle soit accompagnée par sa fille, qui doit la servir, qui doit la laver, qui doit la faire tout. On ka ko billet yoɓante. Jooni non, il faut encore qu'elle soit accompagnée par un membre de l'ONG qui doit informer de son départ de l'aéroport, de leur arrivée au Maroc, de leur arrivée à l'hôpital, acca ɓe installé qu'après elle, elle va se retrouver, ou il va se retrouver au nom de l'ONG. Donc, ça fait combien de personnes qui vont voyager ? Et le pire dans tout ça, c'est parce que le médecin de la compagnie nous a dit quoi ? Qu'il faut l'accompagnement d'un médecin de la compagnie pour accompagner la maman à l'aéroport, de l'avion, haa naɓa ɓe haa ka hôpital Maroc. Et de ce cas, le médecin dit que pour leur déplacement, il faut un montant de 2500 dollars. Ça nous fait 25 millions de nos francs guinéens, juste pour déplacer le médecin pour qu'il aille au Maroc. C'est pas Mariam qui a dit, hein. Je dis bien, c'est le médecin de la compagnie qui nous a dit que pour le déplacement du médecin, il faut un montant de 2500 dollars, sans compter son billet d'avion. Donc, jusqu'à présent, là où je suis, moi, Mariam, j'ai pas pu obtenir d'abord la facture réelle que je dois soumettre à notre partenaire qui doit maintenant vérifier est-ce que c'est possible de prendre tout ça en charge pour maintenant aider la maman à être évacuée. Vous comprenez ? Donc, nous sommes là-dessus. C'est les choses qui se passent à longueur de journée. Mais les hoore mais na précipitamment, mais wata wadde plus, parce que tout ne dépend pas de nous. Il faut appeler l'hôpital du Maroc pour accepter la maman. Il faut appeler d'abord l'agence ici pour d'abord recevoir la facture qu'on doit tendre à la dame qui veut nous aider. Sans compter maintenant, yimɓe non, yimɓe ɓen ko humpaaɓe ɓen. Mais sans compter la maman elle-même qui est hospitalisée. C'est pourquoi je l'ai dit, Nene, hey, restez tranquille. Trop d'appels, ça va me stresser la tête. Restez tranquille, meɗen anndi hiɗon jooɗii ko menen woni ko joƴƴini on ton. Fadee men, men humpondira e haani ɓe wallitaade ɓe. Parce que de toute façon, ko hay debbo on ko waaw, ko faalaa wallugol, ko waaw faalaa wallugol ɗon. Tant que agence on jonnali men facture on, men waawataa tandugol mo, men inna ko ɗum ɗo ko ɓe lanndii men. Ko maale ɓe jonna men facture, ɓe inna ko ɗum ɗo men doit yoɓugol fii déplacement yumiraaɓe. Parce que min, personnellement, mi inni ɓe, la maman a un médecin à son, en fait, à Niasdil. On peut aller avec son médecin là-bas. Mais si il existe, l'agence existe déjà, la compagnie exige son médecin et qu'il faut un montant de 2500 dollars, c'est compliqué. Ça nous fait combien pour la maman qui va aider? C'est compliqué. Pour l'instant, nous n'avons pas la facture réelle. Mais néanmoins, nous sommes en train de voir les choses. On attend demain encore, c'est lundi. Nos représentants vont aller rencontrer le médecin de la compagnie. On va les écouter. Tout ce qu'ils nous diront, moi, je ferai un compte rendu. Et avec ça, on va aussi soumettre la facture à madame, celle qui veut nous aider pour son déplacement. Si toutefois les moyens sont là, pourquoi pas l'évacuer? C'est l'essentiel. Nous, on fait tout ce qu'on fait, c'est visible, hein, c'est clair. Mais trop de pression, c'est pas bien. Mais ɗum innaka ɓay ɓen no ka laptan, mais wawata wadde woɓɓe goo. Ɓen no déjà ko wonɓe évacué de. Dame jo inni wallay men. On attend maintenant les différentes solutions là pour combiner tout ça pour son évacuation. Mais que cela ne tienne, si ɓen heɓi nawnuɓe hattonjinɓe ballal haanaaɓe walleede, mi huwa e faabo e partenaire ɓe wallito men fii yo ɓe ñawndu men ɗon. Donc, c'est ce que j'avais à vous dire autour de cette patiente. Restez tranquille, nous sommes là-dessus. Mais seulement, c'est les démarches qui ne sont pas du tout faciles. C'est très compliqué, très complexe, très compliqué, je vous dis. Mais néanmoins, on tient bon, on remercie Allah le Tout-Puissant, on prie Dieu que Dieu nous donne la chance de continuer ce projet. Tu peux allumer la climatisation pour nous, s'il te plaît, vas-y. Iye, nguleni. Trop de dépenses pour la maman, je vous jure sur l'honneur, trop de dépenses. Trop de dépenses. Donc, aye woɓɓe no haala, woro, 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 woro. Hara ɓe anndaa ko fewndi. Woro, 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 woro tun. Woro, woro tun. Hara ɓe eksita tun yimɓe. Oh. Merci. Bonne chose à toi. Ton boulot est salutaire. Merci. Regardez nos fauteuils, c'est très joli. C'est magnifique. I love you. On peut faire ça. Oi, oi. I love you too. Merci à vous. Merci d'être là. Merci à nos millions de partenaires. J'ai reçu un appel. Je peux recevoir cet appel. En tout cas, musiɓɓe fii suudu men ndun Kulaya. Haray meɗen tori ballal. Est-ce que je peux vous appeler, s'il vous plaît? Oui, oui, avec plaisir. Appelez-moi, madame. En tout cas, je suis de cœur avec vous. Bonne chance. Merci beaucoup. I love you. I love you too. Allô, assalamu alaikum, madame. Vous allez bien? Wa alaikum salam. Na laato? Jam tun? Allah, amin, yo Allah jaabi. Aw. Hari ko no faalɗo? Ah, ɗon anndi ɓe? Eh, non, mais ça va être compliqué alors. Eh, ça va être compliqué. Jooni mi yewtida e maɓɓe, nani? Awa, albarka nani. Merci, madame. Assistance humanitaire d'urgence, toujours pour assister les personnes vulnérables qui sont sur le terrain. Nous vous disons un grand merci. Et voilà. Et puis un jour, le 31 août, appuyez sur télécharge.